ootata xa usiza kumcimbi wesondo ba mo physical. ba bamorephysical bamorphysical kanti ba bamore psychogenic kufuneka siyiunderstende loo nto nakwi marital preparations kufuneka siyiunderstende into yoba umcimbi wesex xa uthetha ngootata aproha janiumcimbi weseixa uthetha gomama uaproatsha njani so abantu abangootata abanedi for play ingakanani ukuzebona bakhawuleze babe redi for uqhuba so inothetha ukui banokwazi ke ngokuoverayida iinto ezininzi ngenxa abayena eredi alibale intoba umam ekhaya kufuneka alandele ezi ziteps ikakhulu mandimphendule mandi, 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 umphelaphula ndithi yes ikakhulu ngotata abathanda ungxama kuba impempe seyiredi alibale okanye ayioverloke intoba kufuneka amsebenze okanye alungise umama okanye iqabane lakhe intooba nalo malibe redi kuzongenwa kukwigiya eyi-1 then kuzawuba lula into oba iqabane eli nalo liyofikelela kuvuto ndaba ngoba uba uvele wagibela nje lingekho redi then uzawusokola okanye kuzawuba kwii-episodes okanye iperiods ubaufumanise into oba udray lo mntu okanye kugqabhuke nezo condoms a ngenxa yoba akakho redi okanye during the process niye nlahlekana apha endleleni inde indlela kunolahlekana apha endleleni okanye otata baphumi ngoba uma harsh okanye umama ufuna sibuphile ethi switch off ngoba uyabomba ayikho lento enzenzeka apho okanye impempe isilahle endleleni then zininza izinto zinokwenzeka bendleleni black ezinobangela into bakungafikelelwa kuvuthondaba unxebelelwano lubalekile nosebenzisa i senses zonke ebaphulaphula